Федерация Сӧветын мунӧны Коми Республикалӧн лунъяс. Делегацияӧн веськӧдлӧ Владимир Уйба, Каналан Сӧветса депутат, правительствоӧ пырысь. Муниципальнӧй веськӧдлысьяс пырӧдчӧны Федерация Сӧветлӧн заседаниеӧ. Та дырйи юралысь вӧзйис юалӧмъяс, кодъяс серти колӧ сёрнитчыны федеральнӧй тшупӧдын. Сідз, колӧ вынсьӧдны Коми Республикалысь социально-экономическӧй тэчасывмӧдан план. Сэні индӧмаӧсь воськовъяс, мый сетасны позянлун ёнмӧдны регионса экономика да промышленность. Это непростой регион вот с точки зрения этих особенностей, и поэтому решение вот этих комплексов проблем, они вообще и затратны, и они имеют свою такую и технологическую, ну и финансовую особенность затратности. Вот почему и с 2022 года по инициативе руководства республики совместно с Минэкономразвития по поручению президента Российской Федерации, которое дано в 21-м году, ведётся работа по разработке индивидуального плана, вернее, программы развития, социально-экономического развития региона. Нам стало вообще-то понятно индивидуальность, почему такое есть поручение, потому что действительно есть очень многие специфичные вопросы. Поэтому мы поддержали на заседании комитета, это рекомендация правительству ускорить завершение рассмотрения данного вопроса, ну, по утверждению программы. Нӧшта сёрнитісны Сыктывкар бердса Емваль колана инфраструктураӧн могмӧдӧм йылысь. Та серти Федерация Сӧвет тшӧктіс пыртны та юалӧмсӧ Россияса стрӧитчан министерстволӧн программаӧ, мый йитчӧма йӧзӧс коммунальнӧй услуга да бур оланінӧн могмӧдӧмкӧд.